İnanılmaz korkuyorum şu anda. Ama iyi haberler bekliyoruz yani. Demokrasi olduğuna inanmak istiyoruz. Ama acı gerçek şu ki kara haber çıkacak. Zaten tutuklamalar başladı, gördük. Böyle çok bir cendere yani bu. Teşekkürler. Beklentilerin adaletin sağlanması, hakkın yerini bulması yani. Duygumda yani gece evdeydim, hiç uyuyamadım açıkçası. Yani uyku gelmedi. Yani Türkiye'de şu an Türkiye'nin büyük çoğunluğu böyledir diye düşünüyorum. Gerçekten yani Türkiye demokrasisi açısından son 100 yılın belki de en önemli anını yaşıyor olabiliriz. En önemli günlerini yaşıyor olabiliriz. Yani umarım iyi bir şekilde netice alır. Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ın korkulu rüyası olmuş, kabusu olmuş. Erdoğan Ekrem İmamoğlu ile uğraşmaya çalışıyor ama uğraşamaz. Aramızda kalsın. Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Bugün şu an adliyede dün akşamdan beri ifadesi alınıyor. Büyük ihtimalle de tutuklanacak. Ekrem İmamoğlu 2 dönemdir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı farkla kazanıyor. Hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hem Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı ön seçimde aday. Cumhurbaşkanı adayı olacak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecek Cumhurbaşkanı. Yani çok kırılsa da hala ufak da olsa umudumuz var. Son kararın çıkmasını bekliyoruz. Buradayız, bırakmıyoruz burayı. Haksızlığa karşı ayakta dimdik durmaya hep de devam edeceğiz. Kararın açıklanmasını bekliyoruz şu an. Eşiniz Özcan Bey, siz de şuraya alabilirsiniz. Atar mısınız? Erişemedim şu an. Peki. Direkt alın.